Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Нылпи сад егитъёсын бадӟым огъет. Та ужез «Колос» возёс вуоно арын вормыны чакла. Тазьы верамын вал туннэ Элькун тӧролы. Александр Бречаловлэн ужан нуналыз туннэ Вавож ёросын ортчиз. Кунамы улӥсьёс нырысетӥзэ экономикая диктант гожтӥзы. Палэнэ ӧз кыльы Удмуртия но. Шаерын ньыль площадкаос усьтэмын вал. Быдэс гурт музей. Сьӧлта ёросысь Колесур муниципал кылдытэтын ньыль музейёссы ужало. Малпанъёсазы эшшо кыксэ усьтыны. Вуоно арын выль нылпи сад усьтӥськоз Вавож ёросысь Выль Бия гуртын. Сое пуктыны юрттэ «Колос» возёссы. Со сяна ӝоген ӝутӥськоз на мегаферма. Отын йӧл кысконъя туала висъет интыяськоз, ньыль скал гидэз луоз. Котькудаз трос йӧл сётӥсь выжыысь 400 йыр скал вордозы. Чакламъёсъя, одӥгезлэсь ар ӵоже 10–12 тонна йӧл басьтыны пӧрмоз. Таӵе узыр иворъёсын пумитазы «Колос» СПК-ын ужасьёс Элькун тӧроез Александр Бречаловез. Кивалтӥсь туннэ Вавоже потам улсын Выль Бияе куное вуылӥз, гурт возёслэсь улон-вылонзэ дунъяз. Нош адӟем карымонэз Выль Бияын трос. «Колос» СПК элькунамы одӥгез тужгес бадӟымез гурт возёс. Али отын 500 пала адями ужа. Хозяйство пудо вордонъя но, бусы ужъёсъя но азьветлӥсь. Арлы быдэ «Колосъёс» одӥг ке но выль объект пуктыны тыршо. Со ферма, тренажёрен зал, клуб яке магазин. Уждунзы но адӟем карымон. Шорлыдын 29 сюрс манет пала луэ. Озьы ке но сюлмаськытӥсез кыле на. Валтӥсез — урод сюресъёс, школа автобус ветлон маршрутъёс. Соосты тупатон пумысен туннэ гуртоос Элькун тӧроен вераськизы та ветлэмаз. Кылсярысь, та дыре тодмо: вуоно аре Зядлуд-Какся но Возьы-Палану сюресъёс выльдэмын луозы. Соос гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программае пыртэмын. Нош гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя элькун министерство бадӟым урожай басьтэм сярысь ивортэ. Вераськон мынэ рекорд сярысь, пусъё министрлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Прохоров. Шаеръя гектарысьтыз 22,8 центнерен ю-тысь утялтэмын. Таӵе лыдпус Удмуртиын ӧй на вал. Огъя 720 сюрс тонна ю люкаськемын. Со ортчем арен ӵошатыса 22 процентлы уногес. Гуртъёсы ужаны лыктэм сюрслэсь ятыр егитъёс туннэ улон интылы кулэясько. Сомында мурт пусъемын гурт интывылъёсты азинтонъя программа улсын юрттэт басьтыны. Программалэсь быдэсъяськемзэ туннэ эскериз Кун Кенешлэн президиумез. Вуоно арын та удыслы элькун бюджетысь 24 миллион манет висъяны чакламын. Но коньдонэз будэтоно, лыдъяло депутатъёс. Куриськомы правительстве, чтобы бюджетэ на 2018 год финансирование ватсаны. До 60 миллионов довести карыны, шуом, на строительство жилья в сельской местности, чтобы вить ар куспын очередникъёсты, кудъёсыз туннэ очереден сыло, корка пуктыны, полностью обеспечить карыны. Шуныт но ву понна кык полэс дун тыроно луизы «Кама» управляющей компание пырись коркаосын улӥсьёс. Та услуга понна коньдон басьтӥз управляющей компания но «Энергосбыт», ивортӥзы Ижысь Первомай ёрослэн прокуратураысьтыз. Тодмо луиз, нырысетӥ толшорысен шуныт но ву понна коньдон вуыны кулэ вал «Энергосбытлэн» счётъёсаз гинэ. Но та услуга понна управляющей компания азьвыл сямен ик улӥсьёсызлэсь коньдон басьтӥз. Ӝутэмын вал административной уж. Судлэн пуктэмезъя, «Кама» 250 сюрс манет штраф тыроно луоз. Ӝоген Можга но Вотка каръёсысь трос квартираем коркаосын улӥсьёс доры выль амалъя лыдъям тыриськонъёс вуозы. Сӥзьылысен та каръёсын улӥсьёс шуныт понна быдэс ар ӵоже уз тыре. Лыдэ басьтэмын луозы шуныт сётонэз лыдъясь счётчикъёслэн лыдпусъёссы. Озьы бере, тыриськонъёс луозы шуныт сётон вакытэ гинэ. Таӵе амалэз калык ачиз быръиз. Вот если сыӵе общедомовой счётчиксы соослэн ӧвӧл, соослэн тыриськонъёссы луозы одӥг мында котькуд толэзь но тямыс толэзь ӵоже. Вот соос гужем толэзьёсы: июнь, июль, август и май толэзь. Со толэзьёсы тыриськонъёссы соослэн уз луэ чик отопление понна. А вань толэзьёсы, кудъёсаз отопительный сезон мынэ, со толэзьёс понна соослэн тыриськонъёссы нормативъя луоз. Можга но Вотка карын улӥсьёс выльдӥськонэз ар ӵоже эскерозы. Вуоно арын нырысетӥ коньывуонозь выльысь юалляськонъёс ортчозы, со бӧрсьы ини пуктэт кутозы. Грипплы пумит иммунизацие та вакытлы 270 сюрслэсь ятыр улосчиосмы пыриськизы. Соос пӧлысь 119 сюрсэз пиналъёс. Прививка пуктылон азьланьтӥське. Шаерысь эмъясьёс азе туэ ужпум пуктэмын вакцинацие 40 процентсэ адямиосты кыскыны. Соку калык пӧлын грипплэсь утись зэмос иммунитет кылдоз. Та паласькись висён тужгес кышкыт аслаз бервылъёсыныз. Луыны быгатэ пневмония, энцефалит, менингит. Бырон учыръёс вань. Со учыръёс, конечно, тужгес но секытэн ортчемын шуыса чакласькомы, вань со учыръёсыз одно ик чакласьком, учкиськомы, кыӵе ке мукет висёнъёсыз вал-а та адямилэн хронической, малы меда сыӵе секытэн ортчиз но адями кулонысь кошкиз шуыса. Таӵе секыт адӟонэз алыны быгатэ прививка, верало тазалыкез утисьёс. Со грипплэсь утиськон тужгес пайдаё амал. Элькунысь эмъяськонниосын вакцина вань. 20 сюрс пала вузам «Лада Эксрей» автомашинаосты дилер центръёсы берыктыны куро. АвтоВАЗын та вамышез машинаосын шараям шекъёсын валэкто. Та вакытэ Росстандартлэн вотэс бамаз ВИН-кодъёсын список кылдытэмын. Отчы ортчем арын тулыспалысен вузам машинаос пыртэмын. Машина кузёослы нимысьтыз ивортэмын луоз, пусъё АвтоВАЗын. Но соин ӵош соос асьсэос но дилер центръёсы вазиськыны быгато. Нош отын машинаысь шексэ шараязы ке, дунтэк тупатозы. Туннэ нуналысен улонэ пыро выль купюраос: 200 манет но 2000 манет. Со сярысь ивортӥз Центробанк. Солэн вотэс бамаз ик тодматскыны луэ выль уксёен но. Пусйымон, выль купюраос пластик картаос выллем, соос пропиткаен мыно. 200 манет вож пыръем буёло. Солэн ог палаз вайытэм корабльёслы сӥзем синпелет, нош мукет пал дураз Херсонес Таврический музей. Нош 2000 манетъем купюра чагыр, вылаз русский шормуӵез но Владивостокез герӟась выж но Восточный космодром суредамын. Дорамы выль уксё чакламъёсъя толсуре вуоз. Туннэ кунамы экономикая нырысетӥез диктант ортчиз. Сое радъяз Россиысь экономикая огазеяськон. Удмуртиын диктант гожъян радъяськиз ньыль интыын. Валтӥсез площадка Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь экономикая факультетын вал. Со сяна, мылкыд карисьёс онлайн амалэн тодон-валанзэс эскерыны быгатӥзы на. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Татьяна Фёдорова Ижкарысь гурт удысъя академиысь экономикая факультетын нырысетӥ курсын дышетске. Соин ик быръем удысэзъя выль кутсконъёс нылашлы тунсыко пото. Мон малпасько, что трос уг тодӥськы дыр, но всё равно потэ куштэме, учкыны и малпаськыны, мар ещё тодыны кулэ и мар уг тырмы, может. Таӵе ик мылкыдын диктант гожтыны вуизы мукетъёсыз но егитъёс. Тросэз улонзэс экономикаен герӟаны малпазы, озьы бере быръем удысъя ваньзэ тодоно. Дунне вылын кыӵе экономика тодэме потӥз, выльзэ мар ке тодо-а, мар ке воштӥськиз-а дунне вылын, ваньзэ сое тодон понна. Со мон понна выль кыӵе ке ужрад, соин но тунсыко потэ тодэме сое, кыӵе мар пӧрмоз шуыса. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын кык бадӟым аудиториосын диктант гожтон ортчиз. Одӥгаз быдэ вуэмъёс, студентъёс но ужасьёс, мукетаз школаын дышетскисьёс. Мед вал луозы лэсьтыны асьсэлы личный бюджет, доразы кыӵе лыкто доходъёс и кыӵе соос тыро уксёос, ну, тани шуом, квартплаталы, сиён-юонлы, дӥськутлы. Мед луоз солэн бюджетсы балансированный или огкадесь мед луоз доходзы но, ну, уксё тыронзы, мед луоз баланс. Аудиториосын сяна, экономикая тодон-валанэз эскерыны луиз интернетын но. Со понна Россиысь экономикая огазеяськонлэн сайтаз пырыса юанъёслы валэктонъёс сётъяны кулэ вал. Со радъяськиз тросгес калыкез кыскон вылысь. Ӧнерчиос верамъя, дунне вылын коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдэмен, таӵе ужрадлэн кулэлыкез бадӟым. Малпасько, со туж умой малпан со. Куке асьме шуиськом, асьме адямиос луозы грамотнойёс, финансово грамотной адямиос луозы. Валалозы, кыӵе бергатоно ужез, кытчы пононо уксёез, кытын басьтоно, ну, выт или доход басьтоно луоз. Соин ик малпасько, со адямилы туж кулэ арбери. Туннэ гожтэм ужъёс экспресс-почтаен Москвае келямын. Йылпумъянъёс тодмо луозы 25-тӥ коньывуонозь. Тужгес но трос баллъёс люкамъёсты ӧтёзы Россилэн шоркараз экономикая диктантлэн кыкетӥ люкетаз пыриськыны. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Удмуртие Кирилл патриарх вуоз. Шаерамы со куинь нуналзэ ортчытыны чакла. Ӵуказе 17 часын ӝытазе Ижкарысь Александро-Невской соборын вӧсяськоз. Кӧснуналэ, 14-тӥ коньывуонэ, литургия ортчытоз Сарапулысь Покровлы сӥзем черкын. Со нуналэ ик мыноз Глазовысь Спасо-Преображенской соборе. Арнянуналэ Москвалэн но быдэс Русьлэн патриархез Ижкарысь Михайловской соборын литургия ортчытоз. Ижкарысь епархилэн пресс-службаез веразы, вӧсяськон службаосы вань мылкыд карисьёсты пырыны лэзёзы. Туж бадӟым событие, потому что ми доры патриарх Кириллэн лыктылэмез ноку но ӧй вал на. 10 ар талэсь азьло ми доры лыктылӥз Алексий патриарх, со дырысен огпол но патриархъёслэн ветлэмзы ӧй вал на. Со просто исторический событие, черклэн кивалтӥсез лыктэ Ижкар епархие тодматскыны, кыӵе татын уж ортчылэ. Любой патриарший службае калык трос лыктэ. Ваньмызлэн потэ вӧсяськемзы патриархен ӵош. Тӥ учкиськоды элькунысь иворъёсты. Быдэс гурт музей. Сьӧлта ёросысь Колесур муниципал кылдытэтын али ньыль музейёссы ужало. Пуштроссыя туж пӧртэмесь. Одӥгез гигант эштослы, мукетыз солдатлэн данэзлы сӥземын. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл ёросын спортлэн азинскемез. Нимысьтыз саклык висъямын йӧскалык культуралы. Вуоно арын эшшо кыкез усьтӥськозы. Огез комсомол сярысь, мукетыз батыръёслэн парксы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Сьӧлта ёросысь Колесур муниципал кылдытэтын музейёсты кылдытӥсь, экскурсиосты нуись, со ачиз гурт кузё Юрий Шудегов. Таиз висъет кык ар талэсь азьло усьтӥськиз, сӥземын со солдатлэн данэзлы. Со ёрос инлыкен ужа. Татчы лыкто ӵемгес пиналъёс, историен тунсыкъяськисьёс. Туспуктэмъёсын быдӟым но туала ожъёсы пыриськемъёс, фронт пушкын тыршемъёс, офицеръёс, генералъёс. Тӥни та музей усьтэмын дак, именно калыкъёслы тодэ ваён, и пиналъёслы тодэ ваён луоз, это соос ветло тати, тани учко, кытын мар, тӥ что, кызьы мар лэсьтэмын, мар каремын, кыӵе адями, кыӵе это. Вот тодэ ваён тӥни та музей лэсьтэмын. Пинал калык мед тодоз шуыса. Музейез кылдытыны гуртын улӥсьёс но юрттӥськизы. Снарядъёс, патронъёс, винтовкаос граждан ож вакытысь. Со гуртоослэн шедьтосъёссы. Кылсярысь, тани та снарядэз кылем арын гинэ гуртысь воргорон шедьтэм. 100 ар пала со музъемын кылемын. Сое 12 иськем кемын пуштытӥзы, нош татын коркаос ик зурказы. Основной такой, скажем, самый ценный экспонат — это вот эта гармошка, которая прошла всю войну, с 41 по 45 год. Арганлэн кузёез Александр Наймушин фронтын солдатъёсты шулдыртылэм. Быдӟым ож пумын гинэ суйтэм кылем, нош арганзэ утем. Табере со татын калык азе поттэмын. Нош та музей висъет самоваръёслы, утюгъёслы но гырлыослы сӥземын. Таиз туннэ вераноос пӧлысь кыкетӥез музей. Со кытын ке административной юртын ӧвӧл, Юрий Шудеговлэн дораз. Со туж данъяське гырлыосыныз. Соос куке но черкын кутӥськылӥзы луоз, мукетъёсыз пудо чыртын жингыртылӥзы, яке вал кыткемын. Юрий Аркадьевич коллекция бичан уже выемын, шуэ кузпалыз Нина Никитьевна. Любят его, конечно, и бабушки за это, дедушки, что он вот, он потому что к ним тоже очень внимательно относится. Если он к ним идёт домой, допустим, это, что-то посмотреть там старенькое, они с удовольствием ему отдают, потому что доверяют ему и знают, что он обязательно это сохранит и сбережёт. А для них это такие ценности. Ачиз Юрий Аркадьевич кузпалыз сярысь шуэ: мылкыдэз бурдъясь, визь-кенеш сётӥсь, нырысетӥ юрттӥсь. Татын экспонатъёс тросгес луизы ке, нимаз музей кылдытоно луоз, шуэ Нина Никитьевна. Нош Юрий Аркадьевич чутрак пумит луиз, таосэ, пе, аслам дорам ик возё. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс тӥ понна вайизы йӧскалык редакциысь журналистъёс туннэ. Выльёссэ дасялом ӵукналы. Эфире потом огдышем дыре. Ӟеч луэ.